Dobra nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 9 rozdział. Uleczenie paralityka. I kej zlos do łodzi, dostał się na drugo zajta i przyszł do swojego miasta. I atoli przynieśli mu paralityka, co leżał na prykolu, i kej Jezus łoboczył ich wiara, rzekł do paralityka. Być dobrej myśle, dziecko. Wyboczone są twoje grzechy. I atoli niektórzy ze uczonych w piśmie rzekli se sami. Ten gorszy Boga. A kiedy Jezus łoboczył ich myśli, rzekł. Jeśli co złego myślicie w waszych sercach, toć co je lekszy rzec? Wyboczone są twoje grzechy, albo rzec stóń i chodź. A co byście wiedzieli, i że człowieczy syn może na ziemi wyboczać grzechy? I tedy rzekł paralitykowi. Kej stoniesz, weź swój prykol i łodęć do swojej chałupy. A kej stoł, odszedł do chałupy swojej. A kej ujrzeli, to ludzie dziwowali się i chwalili Boga, co dał tako siła ludziom. Powołanie Mateusza. A kej Jezus szedł ze hańtego placu, ujrzał człowieka, co siedział na placu bierki szczojerów, którego mianowali Mateusz. I rzekł mu, pójdź za mną. A kej stoł, poszedł za nim. I stało się, kej on lygał przy stole doma, a toli mocka poborców szczojerów i grzeszników, którzy byli przyszli, legali zusammen przy stole ze Jezusem i jego uczniami. A kej faryzeusze to ujrzeli, rzekli jego uczniom, czemu wasz rektor je ze poborcami szczojerów i grzesznikami? A kej Jezus to usłyszał, rzekł im, nie potrzebują lekarza ci, którzy czynią się zdrowo, no ale ci, którzy źle się czynią. A kej pójdziecie, nauczcie się, co je. Miłosierdzio chca, a nie ofiary. Bez to, żech nie przyszł spościć sprawiedliwych, no ale grzeszników. Posty po staremu i po nowemu. Tedy przyszli do niego uczniowie od Jana i rzekli, czemu my i faryzeusze poszczymy mocka, a twoje uczniowie nie poszczą? I rzekł im Jezus, mogą weselnicy lamentować, do kiedy z nimi je żenich? No ale przyjdą dnie, kiedy zabierą żenicha i tedy będą pościć. Żaden też nie przykładał kąska nowego materiału na stare obleczenie. Bez to, co srywo się ten kąsek materiału ze obleczenia i gorsze przedarcie się stowo. Żaden też nie wlewał młodego wina we stare skórzane miechy. Bez to, iże inaczej rozrywają skórzane miechy i wino pyrsko i skórzane miechy są poniszczone. No ale wlewają wino młode we nowe skórzane miechy i łoba się ostaną. Przywrócenie zdrowio i życio. A kej on im to godał, a toli jeden zocny chłop, kej przyszł oddał mu zoca i rzekł. Moja cera dzisiaj umrzyła, no ale pójdź i dej na nią ręka twoja, a będzie żyła. A kej Jezus stał, szedł za nim zusammen ze swoimi uczniami. A toli baba, kiero krwawiła 12 lat, kej podeszła ze zadku tykła kraja jego mantla i rzekła se sama. Jeśli ino tykła bych jego mantla, byda uretowano. A Jezus, kej się obrócił i ją ujrzał, rzekł. Być dobrej myśli, cero, twoja wiara uretowała cię. I baba była uretowano od tej godziny. A kej Jezus przyszł do domu od zocnego chopa i kej ujrzał piszczków i ludziów, co robili zamęt, rzekł. Zróbcie plac, bez co frelka nie umrzyła, no ale śpi. I lachali się z niego. A kej byli wyciepli tłum, kej w los chycił ręka jej i frelka się ocuciła. I rozeszła się ta nowina na ta cołko ziemia. Uleczenie 2 ślepych. A kej Jezus szedł ze hańtego placu, to szło za nim 2 ślepych, którzy ryczeli i go dali. Ulituj się nad nami, synu od Dawida. A kej przyszedł do domu, przyszli ku niemu ślepi, którym Jezus rzekł.
Wierzycie, co moga to zrobić? Godają mu, ja, panie. Tedy tyknął ich łoczów i rzekł, podług wiary waszej niech wam będzie. I były odewrzone ich łoczy, a Jezus jarno im kozał i rzekł, dejcie pozór, co by nikt o tym nie wiedział. A kiedy oni wyszli, rozpedzieli to na całko ta ziemia. Uleczynie łopętanego. A kiedy oni wychodzili, a toli przynieśli mu człowieka głuchego i opętanego. A kiedy wyciepany był ten demon, to ten głuchy zaczął godać i dziwowało się moc ludziów, kerzy go dali. Nikej czegoś takiego nie było we Izraelu. No ale faryzeusze go dali. Łot reskiroka demonów wyciepuje demony. Łowce bez pasterza. I szedł Jezus bez wszystkie miasta, a też dziedziny i uczył we ich synagogach. I kozał o dobrej nowinie królestwa i leczył każdą niemoc i każdą spolegliwość. A kiedy ujrzał wielu ludziów, zlitował się nad nimi, co byli wymożeni i poniechani jako łowce, które nie mają pasterza. Tedy rzekł swoim uczniom, isto żnięcie wielgie, no ale robotników mało. Toż proście Pana żnięcio, co by posłał robotników na swoje żnięcie.